Astaga, lah tibo lo Ayang di siko. Eh, Ayang, lah sadoi cabang kebab di Sumbar aku cari, di Alahan Panjang Ayang kiro yo. Yangku, kebab tigo, Yangku. Ondeh, alamaik tak kagajian lo di siko. Eh, capek lah, Yangku. Masih aja ka bon lo. Yalah, yalah. Bon ka bon. Lah ampia satahun dah karajo, bon se baru. Eh, alah. Bilo ka gajian mah iko? Ko lah pindah-pindah dek urang kamari. Pindah kamari deh. Jo travel. Manga kamari? Bali kebab se nyo. Bali kebab se nyo? Dah, mau bon ka bon se dah. Wah. Makasih, Yangku. Eh, oi, alah, pacar, weh, kok, eh.